pini nanglitum ke kapachethang achunbang chun atum pen lamthe isi hini Karbi Anglong arat aphan ning karong alamthe kepajir kangtung lapu helo. Lasi aphrangsi abangke ilitum Karbi Anglong Day aputhak nelitum setame labangso aputhak kethe hini ining kethe pen solangdo Karbi arat atum aphan ning aklong pen akardom pijirdun ingtung. Lasi ilitum Karbi Anglong along non kachari ponbom council aputhak atum MP, MLA lapen EM lapen MAC lapen anparta me kak abitung kachari pon abangphu akehai CEM. Alanglitum non Karbi Anglong Day aphan penang an ajir keding pen alangtum matha pachetonsi non Phaikuni niphai 17 arni lake ilitum Karbi Anglong arni kethe arni, Karbi Anglong Day ko alanglitum sikdang ponlo. Lake alanglitum aphan nelitum ahin, song ahin pu nangkokpo, KATSSA ahin pen setame nelitum kurvangthu pijirdun ingtung. Athema lapuson alangtum kamatha lake council non kachari bom atum chot kali. Lake ilitum kadokave solangdo Karbi Anglong arat aphan heme jangre lapen kebi kethe lapen aklim angphar kethe keding atum aphan anong nam asonsi alangtum vanlo. Lasi choro pon nangji 1951 aningkan lapen niphai la Phaikuni niphai 17 arni labangso arni si ilitum Karbi Anglong pu amen nangkachelonglo. Karbi Anglong pu ilitum aphan isi, ilitum aphan ekehodai arni. Lapusi alanglitum la mathasi han 1951 aningkan pen ilitum a-Karbi Anglong along nangchesong bom vang bom ilitum ane ap kepaphi hup pen Karbi Anglong aphurkimo langlo tangte thekser thekser atum lapen labangso Karbi Anglong along kechari kechalon vek atum alanglitum chini lapen dolang. Ilitum non Diphu Karbi Anglong along ko-an anong kachethang adim ha suhut ke ladak arpik athoi pulo, phelang atarthu athoi pulo, lapuson pini ajo nerlo the-angvenji, the-angchenji, monit lapuson monit monor nangpleng hopji pu ning kethe avepin adim pulo. Sitame ilitum Karbi Anglong along la non 71 angdeng an nangkele, aningkan an nangkele, laso ajak keding along penang an a-leader atum, penang an asongja atum nangja peme, nangjalin peme, nangchesong peme si pini ilitum karjap, pini Karbi Anglong along ilitum akarjap along ekeng pak kechibi lapen ilitum aphan echethe kepavang along ilitum kachutuki along pini ilitum lang me lang kelong pini lake labangso Karbi Anglong ilitum aphan nangkepelongpi, Karbi Anglong ilitum aphan ekevanpi Ru Semson Sing Ingti alanglitum kachepiduk pen ajoksi pini ilitum solangdo Karbi arat do-an, ilitum Karbi lapu kali, Karbi Anglong jat krehini, jati krehini kedo atum an sitame rengdok rengni nangkapadolong lake halaso ahut alangtum kachepiduk kachepilak pen ajoksi pini ilitum ke ale ason dolo, pini ilitum rengdok rengni emethang ajakong, emethang alam iki ilitum chiningje long, choklem long, chodam long. Lapusi non KAK pen, council pen labangso asai kedeng nelitum ahin pen sitame alangtum aphan ning aklong pen suri suri akardom kurvangthu alangtum aphan pijirdun ingtung lapen nelitum labangso kurvangthu alangtum aphan pijirlo. Lasi nelitum ahin pen kachiningri solangdo Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri kangtung alamthe lapu helo. Labangso niphai 17, 16 pen 17 arni katalon ahut abangke dak ilitum Karbi Anglong jat krehini akhei kedo atum sitame lapen media person atum sitame lapen song keklem abangphu bangphi do-an sitame lapen political party prekjang preyam along keklem kedam abangphu bangphi do-an aphan sitame chiningridun ingtung. Labangso nini Karbi Anglong arni kethe katalon arni Karbi Anglong Day abangke nongno ahin abang vanvedetsi jat alek do sitame ilitum la nini Karbi Anglong katalon arni kethe arni Karbi Anglong Day abangke itum nongme pen pirthe adang, ilitum India adang kapachethangdun phunji aphan social activities atum aphan lapen YouTuber atum aphan lapen media person atum aphan lapen song keklem bangphu bangphi do-an aphan lapen ladak akaprek kaprek anokbe apinpo atum ta do, pinpo pinpi atum ta do, latum aphan an sitame kachiningri abangke labangso arni abangke ilitum lamki lamphong kavedet pen lapen raki lahai kadokave nongnok kevanvedetji aphan.